Ram, anarin nga ni Maray pa aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita, aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning, good morning, good morning. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa Aramon Yato kunyang pong Aldaw na ininin Huwebes 9 de Oktubre 2025. Ako po ang sunong lingkod, Mardela deng iba. Sanit sana, pero tiyan. Iriba na po kita hanggang 11 lang kita. Mga tugang ta, Huwebes po ngunyan, pag alas 11 papasok ang friendship natin from DNR Regional Office number 5 para po ma-update kita kan mga pinagigibong lakdang kang ahensya na may mandato para pangatamaan ang tuyang kapalibutan, kasarabay na po dyan ang mga regulasyones kani pong dai kita madakop, dai kita maignorante, because sabi baga ignorance of the law excuses no one. Sana masakop na yung mga para abuso sa mga kabubuldan, partikular dyan sa mayong volcano. Isarakat-sakat na. Ralampas na sa 6 kilometers ang mga aktibidades. Sus Maria Josep. Anyway, sa mga kabarangay po niya to, sa mga mises, Rekas-Tekas Santo, doon na naman ay malapit na. Ayan po tabi sa mga kababayan ta, ha? 77 days na lang mga tugang bago ang Pasko. Kaya mga mises, Rekas-Tekas Santo, ito na naman, sarap-sarapan ang mapremyuhan. Naitayo mo na ba ang Christmas tree? May pangregalo ka na ba sa inaanak mo? Marami na isapit mo na ba ang parol? Sa okasyong ito, di ka na ba magagahol? At sa pagkakataong ito, kami naman ang babati. Sana'y maibigan nyo ang mga kanta kung maaari. Magpahinga na muna at sumandalang sandali. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Yan! Maligayang Pasko mga mises! At saka mga mister! Sa mga bata, be good para may regalo kay Santa Claus. Sa mga taong gobyerno, maging, magturol-tol na. Yan. Dahil na ma-involve sa mga kung anong klaseng estilo ng korupsyon. Yeah. Okay. And garo sa mga maestra, may maugmang mga mangyayari sa mga masunod na aldaw. No? Dahil pagkaro na ibaba yung SARO at saka notice of cash allotment, pero may sigurado na kami approve na mga tugang sa Department of Budget Management para duman sa PBB NALB. Igiling-giling ko doon sa kwintada kang DBM kung ang sweldo ngayon sarong maestra nasa 27 mil. Pag kwalipikado, at may qualification pala yan eh. Mga 14. Mga 14 na. Ada ko lang bonus din. Anyway, sa mga kababayan po natin, good morning ka Mading Cora, wala oro, retired teacher, si Madi. And then siyempre, duman po sa mga maestra, Candigas City, no?
Mayroon silang Teachers Day celebration today kaya shift sa online learning sa mga estudyante sa public schools, both elementary and high school level o secondary level, according to Mayor Hisam Ismail. Okay, o bueno mga tog na ito, para aloy pa, naka-standby na mga pagribat ha. Baby Angel Mustasa, nasa linya. Baby Angel, good morning, what's cooking? Hello, Sir Mar. Yes, good morning. Good morning. So, PBB, Sir Mar, kang mga teachers, last Ah. time na nag-iguan in press con to DepEd, sabi kan na DepEd Bicol, may ongoing sa ang appeal. Aha. Kaya da pa na ipapaluwas. Ay, may appeal ha? May mga Oo. day nakasabay? Oo, sa iyan pala, Sir Mar, pag halimbawa ngayaan na ang tiga, iling ko baga dyan, buong ahensya, pag halimbawa may region na dahil nakapag-submit ka ng mga kaipuhan na i-submit, Oo. damay ka, boss. Iyan, damay ka, boss. Ayan, di ko dyan pati yan. Yung 2023 pala yan eh. Hindi naman last year yan, kundi 2023. Apo. Yung ginunan, ma'am. Pero, Bay na, Sir Marcatis, may pag-alat-alaton igo lamang. Oo. Pero, di man matugot ang presidente din ma-release. Oo. Di ba? Apo. Ang sabi niya baga, sa natatali ng termino, nakatutok siya sa sektor kan edukasyon. Ngayon, di pwedeng umandar ang edukasyon without the teachers. Apo. Diba? Yan And ang- anyway, Sir Mar, hindi mo naligis sa, nyo ako ligis sa ibalong sense yung for recreation. Dahil sa nag-phone, Sir Mar, itong banal na misa para sa pag-celebrate man kan Teacher's Day Okay. kan Legazpi Division digis sa ICR. Pero day ko pa mahugot si Sir Danilo Despi sa ongoing, Sir Mar, so misa ngunya na pagkaaga. Oho. Sa iba pang mga balita sa Sir Mar, nagkaskas sa 1.1% ang inflation rate sa Bicol Region kan bulan ni September Pira? 2025. Sobra? 1.1. 1.1. Adi mas sa Opo. baba ini sa nasyonal. Mm-mm. 1.7 sa nasyonal eh. Apo, Sir Mar Andatos na pighiras ni PSA Bicol, Regional Director Engineer Cynthia Perdiz, kung sa yung sinasabing numero, ang mas halangkaw sa 1.0% na inflation kan Agosto 2025, alagad mas hababa po ini, Sir Mar, sa 2.8% kang September 2024. Panginod, Sir Mar, na rason kan pagkaskas kan inflation sa Bicol Region ang paglangkaw kan pamresyuhan kan 5 commodity arog ketong sa mga kasabay sa restaurant, cafe and the like, karne nin urig, rentals, mga sera, asin and onion. Ang pinakahalangkaw na inflation, Sir Mar, digit sa Bicol Region na irehistro sa probinsya kan na Catanduanes na may 2.7%, parehong 1.7% ang Albay asin Masbate, 1.3% ang Camarines Sur, 0.3% ang Camarines Norte, asin negative 1.0 naman ang probinsya kan Sorsogon. Matindi ang Sorsogon, ano? Matindi ang Sorsogon. Oo, Mantinidong nag-negative, Sir padagos Mar. ang pagbagsa, pababa ng pababa. Di, dakulo na babakal doon ni napadingrik sa kanina si Isim Andy. Oo, pati si Sir na Brian. At saka yung mga, Nakaka-birthday pa yung sana. mga nagtatrabaho, Tagaligaspi na nag-i-star sa Sorsogon, di, aralang ko ang sindang kunyan. Aralang ko ang sindang mababakal. So, kumbaga susupot niya, dakul ang laog. Ako dahil sa Dakulan GCTV. Dakol-dakol ang nababakal duman, even itong mga minimum wage earners. Kaya pala talagang umin-expand duman sa LCC. Muna na agapig blessingan sa bago nindang dakulao na edipisyo naman. Gayon sana. Talagang Hababa. magayon. Okay, sige. Ang average inflation sa Bicol Region, Sir Marpon, kan Enero sa Setyembre, nag-abot sa 1.9%. And then, sa lado man kan DepDev, nangugunta, Sir Mar, ang pahayag ni Ma'am Armelin Posadas kung ano man ang indikasyon kaini sa lado kan ekonomiya kan Bicol Region. Yung inflation in Bicol is slightly accelerated to 1.1% in September as compared to 1% in August 2025. This is below the Bicol Regional Development Plan target for inflation, which is 2 to 4%. So relatively po is stable naman yung presyo, and this sustained price stability eases cost of living
pressures on households, support consumer spending, and strengthens investor confidence in the regional economy. So, below the target naman po siya. So yan Sir Mar, an interpretation man kan DepDev manungod po dyan sa medyo nagkaskas na inflation tigdis sa Bicol Ayan. region. Kumbaga, day man kita nakalampas naman sa markings tinda. Yung pa giraray, and medyo kung sumadaong, garo establi pa. Opo, and mas makakapag-inganyar ngayon nin mas dakol na investors na magdigdi sa Bicol region. Yan, dapat nang bumawi talaga ining katanduan sa bata pinagandali kang bagyo, di ba? O, dapat and then makabawi na. so sitwasyon man Sir Marcan so mas bate, posibleng next na inflation survey ang gigibunan mahiling takon may pagkalangkaw ba duman nalantan next Tinamaan. month pa man maluwas Yeah. itong survey man po duman. Roger that. Okay? Sige. So yan Sir Mar, ang mga duwang pa pong informasyon halis sa luwas, si Angel Mostalza, DCHB News. Thank you very much. Yan, as promised by Engineer Perdis, na Webis po nila ilalabas yan. Then, inflation rate sa Bicol, mga dugang, yan ang po tabi, iniluwas na ha. Yan, 1.1%. Okay. Alright. Hello kay Barkada. Former Councilor Chris Dalagit Candaraga. Good morning, boss. Rin kita makapropasan naman sa may dakulang payong. Good morning sa mga kababayan natin. Pero, dagdagan ang istorya. Chief Jimmy nasalita na sa linya. Chief Jim. Good morning, Chief. Yes, Director Mar, sobrang lanit kan init dikti sa luwas. Sa mga dagdag niya tong bareta, nagtas an kada kubiko, kan presyo kan baybay, asin graba, kung sa base sa pakipag-ulay niya to sa mga nagninegosyo kay ni, dari in-apply sa law of supply and demand. Yung ano, yan ang... 500 dati per cubic, ngunyan nasa 550 to 600 pesos na. Pero may kunyan yun. Aram ko, iguaning niluwas ka yan na kwintada baga sa probinsya. Kumpiran dapat sa nang ipataw. Graba, 750 dati, ngunyan 800 pesos na. Itanda. Dari nagpatong in 25 sundo 50 pesos ang kada kubiko. Yun ang kangalas yan. Dakulo na nakatambak pero dahil nakabakal ang mga kababayan. Naka-earmark yun duman sa ibang deliveran ninda. Outside of the province. Oo. Di ba? Dakulo nakatambak ng bagana nailing mo pero seldom na makainin ka na may nagdadiyan na mabakal dyan. O sinta nagpapabakal. Mabakal ka, duman man sa mga pagdideliveran kay ni. Hindi kung pwede magdirekta. Pwede. Duman sa, pwede magdirekta dyan. Question. Basta may lunadan ka. Question ta, digdi baga sa ginubatan, nagapara atender kita ka mga pagtiripon, mano mo digdi sa mga concern ka na sanggunian bayan. Ta gusto na nga ni paggang magkaigwanin i-deklarar through ordinance, municipal ordinance na 8 kilometer buffer zone. Kudi sa paguroron, dahil man kibe, sa inya kita kaan makuha kipasihan. Maganaga-research pa ang sangguniang bayan. Pero, yung tama yan sinda, kasi kangka ito pa nga ni, si Dr. Cedric Panapsimo Chief, nagrekomenda na sa sangguniang panlalawigan na magpasar nin lay, manungod dyan sa 6 kilometer permanent danger zone. Taday man kayan, ang sa kunyan, rekomendasyon man sa ang sa DP box baga. Pero itong talaga existing ng ordinansa manungod sa pagbabawal na maglaog dyan, dahi. Kaya baga di nababawalan na rin mag-star dyan. Ura man dahil enabling law. Kaya nga yan ang pinsasabi. Kasi may puwang ka ni sangguniang panlalawigan. Yun. So, di ba dapat? Pero pwede man ang gibuwang kang sasakop kang jurisdiction kang kang ginubatan. Talagang desidido sa ginubatan ta nasa prone na dahil ni sa kasi ang number one dyan ang number one dyan na dapat din ang padatulan, yung safety. Correct. Kaya yung safety. Ngunyan, balikan ta, base sa pag-attender niya to, dikdikan meeting, garit may napaparong kitang iba. Dahil ta, yun na nga niya nag-apply kini law of supply and demand. Pero sa mga stockpile, ang Malaysia,
gihapon kan ni binandira sa executive order na bawal nang una sa mga pagkukwari pero sa paghakot kan may stockpile pwede. Iyo. Sige, narakot na daw. Pero dahil man nagabawas. Anong gustong sabihin nga alangan man sarong truck sana, duwang truck. Puga-puga ba ngayon daralagan kan mga truck na naghahakot ki mga aggregate? At ang ilang pigsasabi, kaya inangalas nga na, kung nga tatamay mga nagbubusol na, aliw na nga so kunyan, so suspensyon, taday na lugi na. Anong Pero kumahiling mo, kapot talagang... ka, although ka man nin official na kakahuro na maging official i-live ta, kapot ka, ikaw nag-ooperate nga, bang nocturnal? Kaya, iling mo ngayon yan, dahil kita stock nagbawas man. Kinagan niya, pano? Iyo Ngunyan, si Saison apiktaran. Abangan mo dyan sina admin Rolly, tagaroon niya lang kung sumasarawag. Ora man, an operation, an task force dapat, yan sa source, yan sa puon, pagkatapos daw banggi ang bantay. Iya. Kung bako manday mang kibantay kibanggi, inspection sa sangguni ang bayan, ora man ikakuha na stockpile, pero may mga nagpaparabaralik-balik na truck. O ahin nga nagakuha ito. Iyo. Ay, pagkatapos, iguanin Kaya mga ang dapat talaga dyan, pagtugutan na dyan mismo sa quarry site, mag-stockpile. Ikaw doa. Kumbaga, pag kung dyan ang quarry site mo, wag ko akas na dyan, pidaround mo duman sa lugar mo kung saan mo i-stock yan. Dahil dapat yan, iyan, pag rinang kaob ang kiba, iyo pa madalagan sa komunidad. Yo. Tama mo Pagkusa na sabi. yan, magkisudigdi sa mga strategic na swarayo na nasa tambaka, isa takpile. Ay man nagkahubasan ko an. Ay man, ano? Sabi nga ni Kalsarong Kunsyal, ano nga yan? Dahil, may burapot. Dahil man ki-operation, pero ay nagbabawas, kinagani ko na naman. Yan ang Ano sinasabi. gustong sabi? Therefore, sabi sa algebra taka ito, therefore, posible may operasyon pagkabanggi. Iyo Nagiba kita sa nagiba kita sa inspection. Nagapot-apot sa mga taga-DPSO, DPWH, kay Bata, sa ang bayan ginubatan. Nagapot, tawo. Wala man, operasyon nga ito. Wala nga niya heavy equipment. May nagdulog. Ano heavy equipment nga, sir? Uy, nakasarago, nakasurok-surok sa maawot. Yan ang dapat wala. Dapat pinabaraba ito gabos sa ikipayan. Pagkabanggi nga yan, nagirilaw nga yan. Dahil nga ako makonfirmar ko ni Gwa o dae. Basta nga pagkabanggi na iling minay nagirilaw. Nangyari, no? Yun yan ang challenge. Task force. Yun ang challenge sa Penro. Ipapot sa sangguni ang bayan. Ano, nag-monitor ka mo? 24, 24/7 sa pamitisan kan bulkan. Man, siya'y ma-monitor ka andyan na matanga sa banggi. Nakakaisikan tirin, sinda-sinda man sa naso, mga kwari ka, operator, concessionaire. Tsaka kunyan man, pati siguro sa barangay, maka-usip-usip man. Inapot man sa barangay. Ang simbagkan barangay. Monitor ngayon ninyo. Ang nangyari, dapat ani ko man responsible ang barangay, bakong so, kahirasan sa ninampig ko para abangan. Diba? Ayaw mo man mabasol. Barangay takot. Alam mo man. Iusip sana. Makapaabot sana. Kung arugaan. Ano ka nga mag-usip? Kung nagawa ka kinsersyon. Dahil dapat na umabot na magpadaog sila dyan. Dapat sige sana ang usip. Paano ka nga ni man? Sabi ba kada, evil triumphs when good men do nothing. Basta sabi dahil. May nagasabi, igwa. Yan sana kita sa mga anggulong yan. Katapos sabi sa angguniang bayan, gaduda sinda na may operasyon. Natataday nag-uubasan mga kwari ng files. Correct. May mga pikturo sa MGB, sa Penro. Uyan ngayon, igwa dyan. Luyo na ngayon, malilift na lamang ngayon naman so... Pero sige nga, kula oras labaw ng tarak. Kaya taday nag-ubat. Pigahanap ko nga ang listahan kang MGB kasi ang MGB igosing daning mga tinawan ng permiso na sobra sa 8 hectares
MGB ang nagtataw ka ng permiso, dayan sakop kan probinsya. Kaya nga, mas Ito sakop kang pagpapundo kang probinsya sa pagkwari. Kaya may nagkakapira dyan na nagkakwari. Dahil ko lang aram kung yan sa kinubatan, igwa dyan na tinawag kan MGB. Henda. Ah. O yan sabi ni Director Mar, mga dagdag na kababluhin. Jimmy na salita di si Jimmy niyo. Ay, gumagawa Sir James. Hindi talaga mapabuluyan ka. Makaluluoy nga, sabi ko mga amigo sa Bisaya. Good morning kay Pading Noriel na Viqueras. Good morning sa imo, partner. Tering man si Gina Balaguer Valderrama, good morning. Kaya po tabi adi, kaya po duman sa mga kababayan tayo na, sa muya nga ni. Araniho nun sana. Matukad ka sa nakidit, ay nga ning 2 kilometro ang distansyali sa sentro. Mabakal ka kay bye-bye. 450 na. Tapos 550 garoso graba. Arani yung sanaan. Yan, may mga kunyan. May mga stockpile man ko ta sa Dracula, kundi garo ano yan, iba man ang pigdideliveran ninda. Dati ka ito, so mga paratipya baga, sa mga parapala, iyo ko tayo ng small scale, yung ko tayo makakabakal kagibarato, kundi nagkawaran sinang hanap buhay, kan magralaog ng mga tugang sa mga Dracula. Takadaklang ka mga nyaon dyan sa pamitisan, magpuon dyan sa may pamitisan kang bulkan, sa may mga salog, paitaas, hanggang dumanas sa 6 kilometer, sobra pa, may mga daga dyan na binarakal na. Kan mga may kwarta. Iyon ito sa pigkakwari. Takundain ang nako sa may salog, dumanas nila sa mga daga na binarakal nila, nagkakwari. Di ka para burungkal sa mga gapo na Dracula. Di sistema, kaya baga minsan may nagkakapirang lugar dyan na may iba na pigagyan kan tubig. Na malumoy na eh. Nakagibo ring dala na bago. Di ba? Ayan, sana maariglar po yan, masikaso, igwa na nga ning mga pigkukurudal ng lugar dyan. Nangyayari sa diri, binakal na eh. Natituin na kung paano natituluan yan. Sabi ni Wilfredo Navera, dapat ngaya ang ibawal ang mga nagbakho, as in mga loader na mag-stay dyan. Ay, dapat talaga ibinaraba gabos. Dahil matago dyan, dapat ibaba gabos. Bako lang so tao. Ang nangyayari, pag duman so inspector sa task force, sa mga taong nagtatrabaho niya, minabaraba, walat sa mga ekipahe. Gabos Endo, salamat na maray. Abangan na po, masunod. Ang kapalibutan tataman ng tang with DNR friendship natin sa DNR Bicol. Taud-taud lang po after the news break. Bye-bye!